Hola amigas, ¿cómo están? Pues miren, rapidito vamos a reemplazar lo que viene siendo el buje de esta lavadora. Ya se dañó. Entonces yo siempre trato de desarmar todo. Pero por ejemplo ahorita solamente lo voy a quitar así con un desarmador largo. Es el que yo uso para este tipo de trabajo. Lo vamos a hacer de la parte de enfrente. Vean cómo lo vamos a hacer y vean cómo va a salir aquí. Vamos a meter el desarmador aquí. Lo tuve que doblar un poco para que me agarrara lo que viene siendo el buje allá. Y le vamos a dar unos golpes y van a ver cómo va a salir allá, ¿ok? Con el martillo le pegamos aquí y vean cómo va a salir acá. Ahí está, de esta manera reemplazamos el buje, bien sencillo. En ocasiones viene un poquito más pegado, en ocasiones viene más fácil, pero en esta ocasión solamente le metemos la parte nueva. Ponemos lo que viene siendo esta pieza y ponemos lo que viene siendo el seguro que lleva ahí, este seguro, y sería todo. Ahora ponemos la parte nueva. Ahí quedó bien. Debe entrar hasta adentro. Golpes muy suaves y usen madera para no abollar nada. Ahí quedó. Esta parte debe de tener dos puntos ahí. Metemos ahí, metemos el seguro. Perfecto. Ahí quedó bien. Hay que proteger el buje poniéndole un poco de grasa a lo que viene siendo el clutch. Por eso se desgastan, porque a veces aquí esta grasa que lleva aquí se acaba. Entonces pongamos un poco de grasa y instalemos todo de regreso. Y pues ya nomás ponemos el agitador y se acabó, amigos. Saludos y nos vemos para la próxima instalación del buje. Ya nomás sus brackets de la bomba de agua y se acaba.